Saya itu ada di Pulau Jawa, èngghi makè Madhurâ Jhâbâ aslina. Tapè kan bi' rèng Madhurâ sè koca' Jhâbâ kanto nèka. Itu mulai hari Sabtu kemarin. Tèdung è kamma? È masjid, ngallè ro'jhit masjid. Dhâddhi hotella masjid. Èngghi, lebur mon tèdung è masjid. Pan ghi' lagghu rowa èjâgâi bân sokona. Cong, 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 jâgâ, cong, jâgâ, cong, èko. Sèttong ngoca', "Tao na'-kana' rè, entar dâ' enna' kèng entar tèdung." Nyengku na'-kana' polana nè'-kènè' ghulâ. Padahal ghulâ sè nè'-kènè' karo lowar. Apa mè' akopa' ka kiyo? Hah? Apa? Apana sè rajâ? Koca' karo orèng sè nè'-kènè'. Sè rajâ apana? Bahaya dinna'. Sè akopa' dâggi' okom polisi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pola sabulân sakalèyan. Ghi' ta' bisa, mon tempona bâdâ acara lèka pakompak hadir, ka'dinto merupakan syiar, hadirin. Sèra sè ngèssè'ana, mon sampèyan mangkèn ta' hadir, mellas ta' mellas acarana masjid? Kholil Yasin dâteng, Darul Muttaqin hadir, Habib Yusuf dâ' ka'dinto. Kèng sampèyan tadâ' entar, apidatoa ka apa ghulâ? Apidatoa ka bendera jiyâ. Kan mangkèn nèka kalapa acara sukses rammè gara-gara sampèyan nèka hadir kabbhi. Ghulâ maghi dâteng, mon sampèyan tadâ' entar, ta' kèra apidato, jhâ' ghulâ bârâs, Bu. Maka dâtengnga sampèyan mangkèn mandhâr dhâddhi nilai ibadah, bân mandhâr dhâddhi lan-jhâlân ajunan èghibâ bi' masjid Allah budiyân ka sowarghâna. Sehingga kaulâ bân ajunan è dhunnya tekka hajhât, è akhèrat bhâkal salamet. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Kèng ta' langkong, hadirin, masjid ka'dinto ta' padâ bân tempat-tempat sè laèn. Masjid ka'dinto tempat istimewa. Mangkana bâdâ pan-saponapan hal sè ca'èpon ulama èpakon jâgâ masjid, èro jhâ' papadâ bân tempat laèn. Sè partama, hadirin, masjid ka'dinto dâlemma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena masjid nèka dâlemma Allah, maka ca'èpon ulama fikih, masjid nèka jihatul am, sifatnya umum. Sèra'a saos ollè aghuna'aghi masjid. Sèra'a saos ollè sampèyan ka'dinto ngala' manfaat dâri masjid. Tapè mon sampèyan amanfaataghi masjid, ta' ollè marogi ka masjid. Conto, kaulâ bân ajunan ngangghuy lama'ang masjid, ollè. Kèng kodhu angghuy è masjid. Mon lama'ang èghibâ ka bengkona ta' ollè. Jelas? Ngangghuy emmèka masjid, ollè. Kèng kaulâ bân ajunan mon emmèka pas èghibâ molè, nyamana malèng. Angghuy masjid, bâdâ tatangghâ matè, èsèyarraghi ka masjid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ollè, sè pentèng angghuy paghun masjid. Kèng mon emmèka èghibâ dâri masjid, nèka ta' ollè. Jelas? Kadhi napa hokomma tèdung è masjid? Ollè, sè pentèng ta' ngotorè masjid. Ngakan è masjid, èyatorè. Asarèn è masjid, èyatorè. Sè pentèng ta' aganggu ka orèng ibadah, bân masjid ta' èpakotor bi' sampèyan. Jelas? Orèng binè' sè ta' ollè ka masjid nèka dalam tanda kutip dalam keadaan tidak sholat. Otabâ ca'èpon rèng Madhurâ ta' enning. È kanto bâdâ ta' enning, ghi? Hah? Napa nyamana? È Madhurâ mon ta' enning nèka lo' nèng ongghâ. È kanto mon ta' enning, mon ta' abhâjâng napa istilana kanto? Katamoyan. Sèra sè manamoy? Pon. Perempuan kalau dalam keadaan tidak sholat, meskipun amina min talwithihi, meskipun sampèyan aman ta' ngotorè masjid, ka masjid nèka, sè partama, ta' ollè neng-enneng è masjid, ta' ollè apoter è masjid. Dhâddhi orèng binè' sè ta' abhâjâng, meskipun sampèyan sudah pakai pengaman, nèka ta' ollè duwâ' parkara, sè ollè coma sèttong. Sè nomer sèttong dâri duwâ' sè ta' ollè nèka al-muktsu, neng-enneng è masjid. Ta' ollè. Dhâddhi mon bâdâ acara, ta' langkong sampèyan, jhâ' neng-enneng è masjid mon dâlem kabâdâ'ân ta' nèng abhâjâng, hadirin. Ta' ollè. Ghi. Meskipun sampèyan sudah pakai pengaman, nèka hokomma haram. Mon neng-enneng hokomma haram. Sè nomer duwâ', taraddud. Napa taraddud nèka? Maso' dâri labâng tèmor, kalowar ka labâng tèmor. Nèka ta' ollè. Sè ollè sèttong, al-ubur. Lèbât nèka ollè. Maso' dâri labâng tèmor, kalowar ka labâng lao'. Mon kèng bâdâ hajhât sampèyan ollè. Mon sampèyan maso' dâri labâng tèmor, abâli ka tèmor, ta' kèng apoter nyamana nèka. Mon sampèyan kèng lèbât, ollè, hadirin. Karena masjid nèka è zaman kona, bânnè coma nga' nèka. Tempat nèka kèng ègaris, èberri' paghâr nèka masjid, kebanyakan yang menjadi masjid itu jalan umum. Akhèrra ca'èpon ulama, lèbât è masjid untuk orèng binè' sè ta' asolat, sè haid nèka ollè, dengan catatan tidak mengotori masjid dan aman, artinya sudah pakai pengaman. Tapè lèbât sè ollè, mon kèng apoter ka dâlem nèka ta' ollè, mon kèng ju'-toju' nèka neng-enneng hokomma jhughân ta' ollè. Jelas? Orèng lakè' kadhi napa? Mon junub padâ ta' ollè. Dhâddhi bânnè coma orèng binè', makè orèng lakè' junub ka masjid nèka ta' ollè. Bân ta' langkong perhatian. Aroko' è masjid ka'dinto. Kalau pernyataan Asy-Syaikh Ismail Osman Az-Zain dalam kitabnya, hokomma ka'dinto haram, hadirin. Meskipun sebagian ulama bâdâ adhâbu enten terjadi hukum yang berbeda-beda, bâdâ sè adhâbu makro, bâdâ sè adhâbu, dhâbuna Syekh Ismail bahwa aroko' è masjid ka'dinto hokomma haram. Apa napa sebab? Karena aroko' ka'dinto bânnè coma urusan masalah bâu sè ta' nyaman, tapè èangghep istihanah nangèna dâ' ka masjid. Maka saè kadhi mangkèn nèka, mon bâdâ acara masjid, maka tempatta masajid sabâ' è tempat laèn, jhâ' sabâ' è masjid, ma'lè ta' aroko'an è masjid. Karena mon aroko'an è masjid, hokomma ka'dinto, jelas, jelas ghi? Jelas, parlo èpadâpa' karena makè la ta' kèng acara, sampèyan aroko' è masjid nèka nyèmpang dâri dhâk-ondhâgghâ masjid kassa mon aroko'a pajhâu, hadirin. Karena dhâk-ondhâk nèka termasuk harim, harimma masjid. Harimma masjid nèka termasuk hokomma masjid. Dhâddhi kaulâ bân ajunan mon pas sampè' aroko', ka'dinto alako haram ta' èghâressa kaulâ bân sampèyan ta' neng-oneng. Jelas, jelas, ènggi? Parlo èpadâpa' karena ka'dinto hokom, masalah kèng èpadâpa' bâdâ ngalako ta' ngalako, ènggi jhâ' la macem manossa essèna alam acem-macem. Sè pentèng kaulâ marè madâpa', kèng mandhâr kaulâ bân ajunan padâ'â salamet, kaulâ bân ajunan padâ'â bhâjjhrâ, kaulâ bân ajunan padâ dhâddhi orèng sè èghibâ bi' masjid budiyân dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Mandhâr salametta. Amin. Bân ta' langkong. Mon adarusan è masjid nèka lho, adarusan, bâktona malem akadhiyâ sèng bulân pasa, jhâ' sampè' aganggu dâ' ka orèng asarèn, hadirin. Carana kadhi napa? Mon adarusan jhâ' lem-malem. Dhâddhi bâtessin masjid ka'dinto. Nanti takmir pengurus buat kesepakatan. Darusan di masjid bulan Ramadan atau di bulan-bulan yang lain tidak boleh melebihi jam 12 malam. Dhâddhi mon la pokol, orèng entar ka masjid nèka pastè niyata ibadah, hadirin. Orèng entar ka pasar, bâdâ sè kèng entara ajhuwâlân, bâdâ sè kèng entara nyopèt. Dhâddhi mon ka pasar nèka cem-macem niyatta. Kèng mon ka masjid, pastè niyatta nèka niyat ibadah. Ma' bâdâ è masjid nèka kaèlangan, kèng kateppa'an copètta ambuwâ kemmè pas nemmo dhing sampèyan, jhântèngngaghi kèco' pas ro. Dhâddhi copèt jhubâ nèka kèng tara abhâjâng. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, karena masjid ka'dinto okoran kasaèan è bhumè. Makana Ghustè Kanjeng Nabi nèka dâlem hadis laèn adhâbu, "La taqumus sa'ah," tidak akan terjadi kiamat, "hatta yatabahan nas fil masajid." Kiamat nèka ta' kèra terjadi sampè' manossa ka'dinto jhung-ejjhungan, jhung-jâ'-rajâ'ân, jhung-teng-ghântengan, jhung-ghus-bhâghusân aghâbây masjid, tapè sè abhâjâng tadâ'. Insyaallah, mon è kanto napa-napa ollè abhâjâng, jhâ' mangkèn sholawatan bârâmèna nga' nèka. Mon lagghu' sebbhuna, insyaallah adâ'. Mon pas sampè' nga' nèka sè abhâjâng sobbhu haram kiamat ghi' abit. Kèng dimma sobbhu pas nemmo rammè nga' rèya. Palèng katello. Katello, Bu, jhâ' terro kadhâng kasorang. Emba bi' dhibâ'ân ro. Allah, sè adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Èbun bârâ' adzan, dibun tèmor èsèn dhimmi malaèkat maot la'na. Para' matèya. Bhender. Mala ghulâ sèttong bâkto hadirin toman lèbât è sèttong masjid. Dan ghulâ pangajiân pagi. Lèbât è masjid, masjid nèka rè'-narè' dhuhur. Polana lèbât è masjid nèka masjid adzan, dan ghulâ ngajhâk ambu ka sopir, ambu ka lupir, abhâjâng. Kendaraan ghulâ èparkir, ghulâ maso' ka jeddhing aodu. Maso' ka dâlem masjid, alhamdulillah, sè adzan èlang. Ternyata coma entar adzan, marè adzan molè polè buru. Orèng èolok è roma bhâjâng, tokang ngolok ka nyèmpang. Eh, tokang adâna masjid. Mon ta' abhâjâng, jhâ' adzan. Mon adzan kodhu abhâjâng. Karna sampèyan nèka ngolok orèng, "Hayya 'alas shalah." Lah sampèyan "Hayya 'alas shalah" itu menyeru, mengajak tetangga, "Hayya 'alas shalah, mari kita sholat." Mangkana jâwâbbhâ "Hayya 'alas shalah" nèka ta' padâ. Coba tèngghu orèng adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Padâ jâwâbbhâ, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." "Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Sama. "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," jâwâbbhâ. Kèng "Hayya 'alas shalah" laèn. "Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah." Bânnè jâwâb sanèka. Tapè, la haula wala quwwata illa billah. Anapa jâwâbbhâ mè' ta' padâ? Karna "Hayya 'alas shalah" ka'dinto ngajhâk abhâjâng. "Hayya 'alas shalah, mari kita sholat." Èjâwâb bi' sampèyan, "Hayya 'alas shalah." Iyâ, mayu sè abhâjâng aè. Dhâddhi sè è masjid bân sè è roma adâ' abhâjâng ngajhâk kabbhi. Mangkana, ketika "Hayya 'alas shalah" dijawab, "La haula wala quwwata illa billah," tadâ' kakowadhân alako to'at, la haula, tadâ' kakowadhân nyèmpang dâri maksiat. Padâ, ghi. Tè, mon sè amolodhân rèng malarat, jhâ' sè entar ana'na. Eppa' ngalako. Kakè kaonjhângan, Jong. Kakè, Pa', engko' kennyang, yâ. Kalau di hadapan Allah, padâ kaulâ bân ajunan. Mangkana dhâbuna Allah dalam Al-Qur'an, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billah." "Innama ya'muru masajidallah." Angèng pastèna orèng sè abângon masjid-masjiddhâ Allah. Lah, pembangunan masjid itu ada dua, kata ulama tafsir. Ada pembangunan masjid secara hissan, masjid èbângon secara bentuk fisik. Bâdâ pang-pangnga, bâdâ èccoranna, bâdâ labângnga, bâdâ keramikka. Itu bangunan secara fisik. Nyombhâng ta' nyombhâng lambâ' ketika èbângon masjid nèka? Nyombhâng. Bâdâ sè nyombhâng pèssè, bâdâ sè nyombhâng bherrâs, bâdâ sè nyombhâng alako, bâdâ sè nyombhâng manglo. Alako ta' alako, nolongè ta' nolongè, lakona orèng sala kabbhi bâdâ. Padâ bânnè Madhurâ. Lah, orang yang membangun secara fisik, sè abângon masjid nèka lho. Budiyân kaulâ bân ajunan èdântè' bi' masjid neng Siratal Mustaqim. Ajunan sè nyombhâng dâ' ka masjid, ajunan sè nyombhâng dâ' ka pembangunan masjid, maka kaulâ bân ajunan èdântè' bi' Masjid Al-Ikhlas budiyân, èdântè' è ka'dimma neng Siratal Mustaqim. Sè toman nyombhâng dâ' ka pembangunan masjid budiyân, sampèyan ta' osa adhârâ, sampèyan budiyân nompa' masjid dâ' ka sowarghâna Allah. Amin. Dinah mangkè ta' nyombhâng la amin ghâllu, Bu. Mè' pola budiyân along-polong bân sè nyombhâng, mangkè ta' nyombhâng noro' ka dâlem sakalè. Ta' oḍâ, Pa', ka tengnga ma' èontallaghi. Iyâ, mon ta' nyombhâng noro' maso'. Jhâ' kobâtèr, nyombhângnga pèssè ta' bisa, nyombhângnga lako ta' bisa, ada pembangunan yang kedua untuk masjid. Pembangunan apa? Kalau yang pertama pembangunan hissan, sè nomer dua nèka bâdâ pembangunan nyamana pembangunan secara ma'nan. Napa pembangunan secara ma'nan? Bânnè nolongè alako masjid, bânnè nyombhâng pèssèna masjid, tapè masjid sè bâdâ èyessè'è ibâdâ akadhi malem mangkèn nèka lho. Orèng sè ngessè'è ibâdâ è masjid, ka'dinto termaso' orèng sè abângon masjid, tapè pembangunan secara ma'nan. Masjid nèka wâ'-duwâ'ân parlo èbângon, bhâdhânna, bângonanna parlo bâdâ. Sè nomer dua, èyessè'è kalabân ibâdâ jhughân parlo bâdâ. Karna mangkè masjid rajâ, mon tadâ' sè abhâjâng, masjid ka'dinto ta' afaida ka masyarakat. Sanèka jhughân kaulâ bân ajunan makè ahli ibâdâ kèng mon masjid tadâ', maka ta' bisa èghuna'aghi i'tikaf, karna i'tikaf ka'dinto sè bisa coma è masjid. Pembangunan geddhungnga kodhu bâdâ, geddhungnga la bâdâ, orèngnga ibâdâ padâ bân mangkèn. Wa'-duwâ'ân nèka mon bâdâ sala sèttong orèng Jatibanteng, imma nolongè pembangunan masjid, otabâ bhunten ta' nolongè pembangunan masjid, tapè kaulâ bân ajunan èyessè'è masjid kalabân ibâdâ, maka wa'-duwâ'ân nèka bhâkal salamet, insyaallah. Jatibanteng sè hadir mangkèn termasuk ngessè'è masjid kalabân ibâdâ, karna ajunan mangkèn hadir ka acara masjid, asholawat areng-sareng. Jhâ' kobâtèr, ajunan budiyân bhâkal èghibâ bi' masjid nèka dâ' ka sowarghâna Allah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Kèng coma jhâ' terro kadhâ' aghâbây masjid nèka padâ bân sè aghâbây katil, ca'èpon ulama. Sè aghâbâyâ semangat. Dâ' remma rèng ghâbây katil, ko' sè ngellassa, ko' nyombhâng bessèna, èghâbây. Dhâddhi katil la, adâ' ghellem nompa'. Ayo, sapa ngoddi adâ'-adâ'? Sapa orèng ko' di-budi èko. Adhu, mon sè aghâbây masjid jhâ' tèghâ kar-katokar lambâ'. Kèng kapan dhâddhi adâ' sakalè, sobbhuna kasorang. Emba sadhikkèran, "Astaghfirullah, Rabbal baraya." Alè tolèyan tadâ' dâteng embana aserro, "Borala, borala, borala." Lemma kadhâ' mè' adâ' sakalè. Ètè'-dentè' polana ta' lem dâteng emba akomat, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Adzan dhibi', adhikkèran dhibi', akomat dhibi', ngimami dhibi', sè ama'mum jâng-bâjânganna. Adâ' orèng sakalè. Marè abhâjâng sobbhu emba ngajhi Qur'an, ghu ta' tangèddhâ ngèdhing kol 9. Kol 9 kapan ngèdhing ghu ta' entar ka bun-bârâng masjid ngodi' mik ghu ta' adzan polè. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abu, rèng Jatibanteng ngejjhit ghu ta' ka masjid kabbhi ghighir. Wah, tèghâ ramèyan bân mangkèn sè entar ka masjid polana adzan kol 9. Sapa ghilâ, jâ? Kol 9 adzan ka mik ta' bârâs kakè bâjâ. Emba dâlem masjid nang-tennang saja, "Wah, Cong. Sè ghilâ, jâ, engko' apa kakè, Cong?" "Ya kakè sè ghilâ. Jâ' la kol 9 adzan ka mik. Mon ta' bârâs polè rapa, ya?" "Ghâllu, Cong. Sè lo' bârâs jâ kakè, Cong. Engko' adzan Isya kakè lo' entar. Adzan sobbhu ghellâ' kakè lo' abhâjâng. È adzan è kol 9 mè' entar kabbhi, Cong." Nèka bocoran ka takbir Masjid Al-Ikhlas. Dhâddhi, mon è kanto sè berjemaah sè motadâ', coba adzanna obâ kol 10. Insyaallah rammè maghi di Bhângkalan nyandhâ' èngghi. Kanjeng Nabi sampè' adhâbu sanèka, "La sholata li jaril masjid illa fil masjid." La sholata, tadâ' solat panèka maujud. Li jaril masjidi, è kaandi' tatangghâna masjid. Illa fil masjid, kecuali è masjid. Tadâ' bhâjângnga orèng sè semma' kalabân masjid kecuali ka masjid. Ca'èpon ulama ahli tafsir hadis, èartè'èn ta' samporna, hadirin, bhâjângnga orèng sè semma' bân masjid tapè ta' abhâjâng ka... Jelas? Makana ghulâ bân sampèyan lakar ta' nyombhâng ka pembangunan masjid. Kèng mon èyessè'è kalabân ibâdâ nèko lagghu' ghulâ bân sampèyan paghun èghibâ. Amin. Neng-ennengngè bun dimmana, tergantung bhâjângnga ka masjid. Mon saarè samalem entar berjamaah tok, neng è paimaman. Mon entar coma maghrib bân isya, neng è bun tengnga. Mon entar Jum'at sakalèyan, entara Jum'at, dâri nyandâr è bâng-labâng bun tèmor aja. Mon sè ka masjid coma atarawi malolo, sataon sakalèyan, asènappel ka pang-pang. Mon sè entar ka masjid coma entara bhâjâng tellas, ko' nongko' è cè'-kondhâ ka bâbâ-bâbâ, jo. Masjiddhâ mangkat, orèngnga ghâgghâr ka bâbâ, dè. Tapè insyaallah Jatibanteng bhunten napa-napa polè bhâjâng, jhâ' mangkèn rammè, ta' èngghi, Bu? Bulân bâdâ acara. Ada acara lo' nga' nèka. Tapè tinggal ta' napa. Ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Mon ghi' ta' bisa ètinggal kabbhi, jhâ' sampè' dina'aghi kabbhi. Artèna, mon ta' bisa lèma bâkto, satèn bhuntenna samènggu sakalèyan. Samènggu sakalèyan ta' bisa. È kanto bâdâ ta' ennèng, ghi? Hah? Napa nyamana? È Madhurâ mon ta' ennèng nèko lo' nèng ongghâ. È kanto mon ta' ennèng, mon ta' abhâjâng napa istilana kanto? Katamoyan. Sèra sè manamoy? Pon. Perempuan kalau dalam keadaan tidak sholat, meskipun amina min talwithihi, Meskipun sampèyan aman ta' ngotorè masjid, ka masjid nèka, sè partama, ta' ollè neng-enneng è masjid, ta' ollè apoter è masjid. Dhâddhi orèng binè' sè ta' abhâjâng, meskipun sampèyan sudah pakai pengaman, nèka ta' ollè duwâ' parkara, sè ollè coma sèttong. Sè nomer sèttong dâri duwâ' sè ta' ollè nèka al-muktsu, neng-enneng è masjid. Ta' ollè. Dhâddhi mon bâdâ acara, ta' langkong sampèyan, jhâ' neng-enneng è masjid mon dâlem kabâdâ'ân ta' nèng abhâjâng, hadirin. Ta' ollè. Ghi. Meskipun sampèyan sudah pakai pengaman, nèka hokomma haram. Mon neng-enneng hokomma haram. Sè nomer duwâ', taraddud. Napa taraddud nèka? Maso' di labâng tèmor, kalowar ka labâng tèmor. Nèka ta' ollè. Sè ollè sèttong, al-ubur. Lèbât nèka ollè. Maso' di labâng tèmor, kalowar ka labâng lao'. Mungkin bâdâ hajhât sampèyan ollè. Mon sampèyan maso' di labâng tèmor, abâli ka tèmor, ta' kèng apoter nyamana nèka. Mon sampèyan kèng lèbât, ollè, hadirin. Karena masjid nèka è zaman kona, bânnè coma nga' nèka. Tempat nèka kèng ègaris, èberri' paghâr nèka masjid, kebanyakan yang menjadi masjid itu jalan umum. Akhirnya ca'èpon ulama, lèbât è masjid untuk orèng binè' sè ta' solat, sè haid nèka ollè, dengan catatan tidak mengotori masjid dan aman, artinya sudah pakai pengaman. Tapè lèbât sè ollè, mon kèng apoter ka dâlem nèka ta' ollè, mon kèng ju'-toju' nèka neng-enneng hokomma jhughân ta' ollè. Jelas? Orèng lakè' kadhi napa? Mon junub padâ ta' ollè. Dhâddhi bânnè coma rèng binè', makè rèng lakè' junub ka masjid nèka ta' ollè. Bân ta' langkong parhatèyan, aroko' è masjid ka'dinto. Kalau pernyataan Asy-Syaikh Ismail Osman Az-Zain dalam kitabnya, hokomma ka'dinto haram, hadirin. Meskipun sebagian ulama bâdâ adhâbu enten terjadi hukum yang berbeda-beda, bâdâ sè adhâbu makro, bâdâ sè adhâbu, dhâbuna Syekh Ismail bahwa aroko' è masjid ka'dinto hokomma haram. Apa napa sebab? Karena aroko' ka'dinto bânnè coma urusan masalah bâu sè ta' nyaman, tapè èangghep istihanah nangèna dâ' ka masjid. Maka saè kadhi mangkèn nèka, mon bâdâ acara masjid, maka tempatta masajid sabâ' è tempat laèn, jhâ' sabâ' è masjid, ma'lè ta' aroko'an è masjid. Karena mon aroko'an è masjid, hokomma ka'dinto jelas, jelas, ghi? Jelas, parlo èpadâpa', karena makè la ta' kèng acara, sampèyan aroko' è masjid nèka nyèmpang dâri dhâk-ondhâgghâ masjid, kassa mon aroko'a pajhâu, hadirin. Karena dhâk-ondhâk nèka termasuk harim, harimma masjid. Harimma masjid nèka termasuk hokomma masjid. Dhâddhi kaulâ bân ajunan mon pas sampè' aroko', ka'dinto alako haram ta' èghâressa kaulâ bân sampèyan ta' nèng-onèng. Jelas, jelas, ènggi? Parlo èpadâpa' karena ka'dinto hokom, masalah kèng èpadâpa' bâdâ ngalako ta' ngalako, ènggi jhâ' la macem manossa, èssèna alam acem-macem. Sè pentèng kaulâ marè madâpa', kèng mandhâr kaulâ bân ajunan padâ'â salamet, kaulâ bân ajunan padâ'â bhâjjhrâ, kaulâ bân ajunan padâ dhâddhi orèng sè èghibâ bi' masjid budiyân dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Mandhâr salametta. Amin. Bân ta' langkong. Mon adarusan è masjid nèka lho, adarusan, bâktona malem akadhiyâ sèng bulân pasa, jhâ' sampè' aghânggu dâ' ka orèng asarèn, hadirin. Carana kadhi napa? Mon adarusan jhâ' lem-malem. Dhâddhi bâtessè masjid ka'dinto. Nanti takmir pengurus buat kesepakatan. Darusan di masjid bulan Ramadan atau di bulan-bulan yang lain tidak boleh melebihi jam 12 malam. Dhâddhi mon la pokol 12, tutup darusan nèka. Setuju? Setuju? Nah, sè ngoca' setuju ta' ngajhi. Jadi, lo kalau setuju, makè ta' adarusan. Sè pentèng setuju ghâllu. Anapa, hadirin? Sanèka, orèng tèdung nèka cem-macem, Bu. Bâdâ orèng tèdung nèka ngèdhing monyè sekker sedhidhi ta' lem ngèdhâ. Bâdâ, kan? Ya, bâdâ orèng tèdung nèka makè la jidhur ètebbhu ta' ngèdhing. Bâdâ, matè ko. Dhâddhi orèng tèdung nèka cem-macem, hadirin. Ada kèng ngèdhing monyè sekker sedhidhi nèka ta' lem ngèdhâ. Sè ta' ollè ka'dinto tasywis, aghângguna bânnè ngajhina. Artèna kadhi napa? Mon la pokol 12 malem, mon la pokol 12 malem, èntarèn. Mon ngajhi èterrossaghina, terrossaghi. Kèng mik attas patè'è. Mik bâbâ. Wahahaha, iko. Ngakopa nè'-binè'an dâ. Bâ kantor kadhâng sanèka. Dua kan bâdâ mik attas kan bâdâ mik bâbâ, ro, Bu. Èngghi, dhâddhi mon mik bâbâ kan ta' èkèdhing kalowar, coma cokop è dâlem ruangan masjid. Sanèka lho. Dhâddhi mon la pokol 12 malem pagghun adarusan èntarè. Mon tèmon anganga jhâ' foto. Ajâ sampè' arè kiamat anga-ngatto' jiyâ. Ghâ' kabâlâ colong Holil lèbâr dhâggi'. Foto polè, foto polè. La sèkèng dhâggi'. Jhâ' nya'-bânnya'. Allahumma sholli ala Muhammad. India, India, adâ' remma masjid kènèng bâlâdhi masjid dhâggi', yo. Oh, India. Ini bânnè pangajiân è pasar, pangajiân è masjid. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon la tarusan nèka la ampon kol 12 malem, hadirin. Mon la kol 12 malem, makè pa' lebur adâ' remma èntarè bi' po-seppona, "Ambu, Ca', ambu, kana'." "Arapa, Ka'?" "Kol 12 malem." "Arapa kol 12?" "Kol 12 jâ, Cong, bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'." Lha, ma' akopa' tèghu jâ ma' sampèyan mon kol 12? Ko ta' bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum. Oh, bahaya dinna' rè. Orèng akan dejjhâm. Dhâddhi sè haram, hadirin, bânnè ngajhina, tapè tasywisyun naim bi dzikrin au qiraatin. Haram aganggu orèng tèdung nèka kalabân dzikir otabâ kalabân maca Al-Qur'an. Karna kol 12 malem nèka ampon bâktona orèng asarèn. Pala sampèyan kasokan ngajhi, yâ atorè ngajhi. Kèng coma jhâ' amèkan mon la kol 12 malem. Jelas? Dhâddhi sè èlarang bânnè ngajhina, tasywisy. Agangguna nèka lho. Ini yang diperhatikan. Makana ghulâ bân ajunan tor kadhâng, ghulâ sering pasa'an nèka lèbât sèttong tempat, kol 2 malem ghi' adarusan. Ta' napa adarusan nèka ta' kalèro. Kèng mon ngangghuy emmik, orèng nèka dhâggi' ta' lem ngèdhâ. Sementara kol 3 jâgâ'â polè. Bâdâ sè lebbi sara, arundhâ'ân. Bâdâ rundhâ'ân ghi. Rundhâ'ân nèka nyâgâi orèng tako' ta' asaor. Dhâddhi rundhâ'ân nèka pokol 3. Kol 12, sahur, sahur. Oh, ibu, bapak, ibu, bapak. Jhâ' kol 12, ibu, bapak, ibu, bapak sè dâ' emma'a. Kol 12 nèka bânnè bâjâna nyâgâi, jhâ' bâdâ'â matèdung bânnè mangèdhing. Karna orèng ghi' ta' ngèdhâ. Dhâddhi mon rundhâ'ân, rundhâ'ân nyamana kan? To napa nyamana? Napa? Patrol. Oh, patrol. Nah? Patrol. Mon dhing polisi ro patroli. Oh, kacèk dhiddhi'. Bhidhâna mon sè patroli èghâji, mon sè patrol èpènthong orèng marèna. Dhâddhi jhâ' sampè' aganggu ka orèng asarèn. Siap kira-kira? Ini tanggung jawab bersama, hadirin, karena masjid ka'dinto min jihatil am. Dhâddhi ma'lè dhâddhi kamaslahatan. Torè jâgâ areng-sareng. Insyaallah mon la èjâgâ areng-sareng, kaulâ bân ajunan budiyân bhâkal bhâjjhrâ areng-sareng, bhâkal salamet areng-sareng, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Pramèla ka'dinto syiar kadhi malem mangkèn, mandhâr bisa'a èterrossaghi, istiqomahaghi pada tahun-tahun berikutnya. Amin. Nèka insyaallah sombhângan masyarakat, bhender. Nèka sombhângan masyarakat. Bhunten. Ma' ta' nyambit, na' bânnè sombhângan polana. Nah? Èngghi sombhângan napa bhunten masyarakat? Sombhângan, ghi? Bâ' ta' sombhângan, nèser, hadirin. Bhunten mon ghulâ enten ta' ngarep. Èberri', èkala', yâ ta' èberri', èdântè'. Yâ, mon ta'. Bâ' ma' kopa' sampèyan. Bhunten, Ka'. Masjid kan Al-Ikhlas. Kodhu ikhlas. Mon terro ikhlas, yâ berri'. Mon ta' èberri', yâ ta' ikhlas. Sè ngampèthong bân dhibi' ko' marèn. Ai kiyu, kiyu, kiyu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr taon dâteng bisa abâdâ'aghi polè. Amin. Mandhâr taon dâteng bisa hadir ka ka'dinto polè. Amin. Tapè insyaallah bânnè coma mangkèn, Rejjebbhân dhâggi' bâdâ polè ghi. Nuzulul Qur'an bâdâ polè. Artèna hadirin, acara nèka ta' kodhu rajâ nga' nèka. Mon kodhu rajâ nga' nèka hadirin, ghu-lagghu sè abâdâ'aghi acara ka Pandânan tadâ' ambu acarana. Dhâddhi sè èkoca' dhi'-ngodhi'i masjid nèka ta' kodhu rajâ nga' nèka. Bâdâ'aghi è masjid, pala ta' bisa pangajiân, ta' osa ngonjhâng dhi jhâu. Arapa maghi ma' semmajâ padâ. Coma jhâ' rèpot mangkèn. La makè Kholil Yasin jhâu napa bhidhâna bân sè è kanto? Mon parlo alèma, alèman sè è kanto. Palèng ghulâ karo mennang ghântheng. Jhâ' akopa' kabin bi' ko' marèna. Apa tang, kita la padâ sedina. Ta' kèng polana rang-rang katemmo kan ghulâ bân sampèyan. Èngghi kan? Dhâddhi, ta' kodhu madâteng dâri jhâu, makè dâri semmang padâ sè pentèng molang, pèrengngaghi. Jhâ' mangkèn rèpot, polana sè apidato ta' alagu la pas ta' èkèdingngaghi. Kholil Yasin apidato jhâ' sè èdhântè' laguna. Kan? Apa polè sè è bâbâ? Sè è attas, India, India, èko. Jhâ' ngonjhâng ghulâ, ngonjhâng Salman Khan, boy. Aja majâdhi bân bapa' satarètan. Oh, jhâ' bapa' ghulâ nyamana Marikan. Kan satarètan, Sahrul Khan.